Kalekale ngati pali chinthu chomwe timakhala nkumaopa, imakhala njoka, mkango, kambuku, zinyama zolusa. Koma ndizomvetsa chisoni kunena kuti panopa chinyama cholusa ndi munthu. Masiku apitawo ku Blantyre kunaphedwa doctor nyumba kwake, bala silinapole. Mwana wa 7 years anagwiriridwa mpaka kuphedwa. Sitinachoke pamenepo, ku Lilongwe 49 Beatrice on her 20s waphedwa, kuphedwa momvetsa chisoni, kuchekedwa, kubayidwa bayidwa. Funso nkumanena kuti kodi dziko la ku Malawi likupita kuti? Anthufe ndife otetezeka panopa? Sungakhulupirirenso munthu olo m'bale wako yemwe, chifukwa chitetezo cha aliyense sichikudziwika kunena kuti chikuchitika kwenikweni ndi chani, kapena amene ungakhulupirire ndi moyo wako panopa ndi ndani? Mtsikana wafa imfa yowawa, wamwalira ali wachichepere. Nakhala pansi kuyamba kulingalira nayo kuti koma nthawi yomwe zimachitika zimenezi, helpless, again sindikutha kumvetsetsa kunena kuti wadusa mu zowawa. Kodi munthu amene wapanga zimenezizi anamulakwira tchimo lanji losakhululuka? Ndi chinthu chake chiti chomwe anamutengera chonena kuti mpakana kufika pomuchotsera moyo? Wasiya mwana wachichepere. Abale, kumalawi kuno tili safe? Kumazifunsa kuti koma anthu onsewa amene aphedwawa, chilungamo chiyenda ngati madzi ndithu. Wina wake akudya nsima ndikumagona tulo, m'manja mwake muli mwazi wa munthu. Analakwa tchimo lanji loti mpaka nakunchotsera munthu, kukhetsera mwazi, kunchekacheka mwana wa nzanu ngati mwina mukucheka nyama? Tisakunamizeni, imfa ya chichepere imawawa, imapweteka. Chitetezo tu mdziko muno mulibe, tili pa chiopsezo chachikulu. Chitetezo mdziko munomu chachepa, chili kutali kwambiri. Ndi chimodzimodzi kukhala ndi mikango, chifukwa izizi zayamba kukulira tsopano. Ineyo ndine mayi, ndine mchemwali wa munthu, ndine anti ake a munthu wina wake. Ndikutha kumva ululu omwe mabanja awawa ndatchula apapawa akumva. Bola m'bale wako akadwala umatha kumvetsetsa kuti "Ii, m'bale wanga anadwala, adakapume." Koma imfa yophedwa, akuluakulu, ndi imfa yopweteka. Imfa ina iliyonse imawawa, ndipo Baibulo imanena kunena kuti kalikonse kamoyo imfa idzalawa, koma imfa yake siyophana. Usiku umene umakhala ndi usiku, kazachitika masana, chomwe amafuna kupindula kwa iye ndi chani? Anali ndi chani? Choti pena pake ukalingalira sanami, dziko linolo munthu ndi mkango. Kapena ndikusowa kwa ndalama kwayambisa zonsezi? Kwenikweni chayambisa changolowano ngati chimliri, ngati chiwanda china chake, basi changolowano. Anzathu achitetezo, sindikudziwa kunena kuti nkhani ngati zimenezizi muthandize bwanji mtundu wa Malawi kuti Amalawi akamakhala azizimva kukhala otetezeka. Fa panopa tinene chilungamo, palibe amene angazimve kuti ali otetezeka. Sindikudziwa kuti mugwisa ntchito njira yanji kuti chilungamo cha imfa za anthu amene wawo chidziwike, koma kunena moopa Yehova, aliyense amene akukhudzidwa ndi imfa imeneyi, Mulungu akuona. Ndipo ndi pempho yanga, chilungamo chiyende ngati madzi. Ndisaname, ndi imfa yopweteka, tisakhalire zimenezizi yayi. Akuluakulu, tapangani chinthu chonena kuti anthu tikamakhala tikhale otetezeka Malawi, tisamakhale amantha, chifukwa ndoti panopo olo anthu kugona, olo akamayenda sangamayende kumanena kuti akuyenda dziko lakwawo motetezeka. Aa, pano pano ndetangofika ngati South Africa, zomangophana mwina muli monse. Nde mukhale pansi nkuona kuti kodi njira yeniyeni yomwe tingakhwimisire chitetezo ndi chani, chifukwa zawonjeza makosana, zafika posauzana.